Luka laika daw kaba 21 kaji 34 kaw na 36 du hkra. Lu lai sha lai pyaw daw kadaw ai tsa chyaru nang ai hte, dinghta ga a myit ru myit tsang lam ni hta nanhte a masin nli nga myit ga. Dai nhtoi gaw mahkam htim ai zawn, nanhte a ntsa e a kajawng sha n du pru u ga, sadi maja nga mu. Kaning rai nme law nga yang, dai nhtoi gaw ga ntsa e nga pra nga ai masha hkum shagu a ntsa e shing rai du na ra ai. Ahkying aten shagu hta a maja nga mu. Dai byin wa na ra ai lam yawng hta na, nanhte lawt lu na n-gun atsam lu hkra, Masha Kasha a man e tsap ging lu ai ni tai lu myit ga, kyu hpyi nga mu, ngu wu ai. Nawku Hpung a shaning si na hpang 3 shani ngu na bat laman hta Yesu jaw da ai sadi jaw ga ni hpe matut tsun da nga ai. Sadi jaw ai lam gaw tinang hkum hpe sha myit maju jung ai, pyaw hpa lam hpe sha myit marin ai prat hta n lup mat na matu, myit ru myit tsang lam ni anhte hpe n dang kau na matu re. Dai lam lahkawng gaw masha law law a prat hpe up hkang lu ai, yak hkak ai lam kaw na hprawng lawt lu na hte, kabu gara lam hte pyaw hpa lam hpe kayau kaya byin nga ai magam bungli ni, pyaw len ai lam ni rai nga ai. Dai shani gaw mahkam hpunggun zawn shawng sadi jaw ai lam n nga ai sha, alawan htum mat na re. Kaning rai nme law, ga ntsa ting na masha yawng a ntsa e du na ra ai. Teng sha nga yang, anhte marai hkum shagu a matu, dai shani gaw anhte a Madu Yesu hte hpan da Madu hte hkrum katut na matu, langai hprai hkum dingdek shaga la hkrum na shani rai nga ai. Marai langai ngai san wa yang, kaga mungkan masha ni anhte hte rau shang lawm na hpe la nga ai laman, anhte hpa galaw na kun? Lama na, kaga maga de ngu ai gaw, lai wa sai aten, htawm hpang aten n nga ai, htani htana rai nga ai ya aten re ai hpe dum ra ai. Dai gaw, leng shaprai htinggawt shara kaw na sa wa ai hte bung nga ai. Yawng gaw sara langai kaw sha hpawng nga na ra ai. Dai majaw, anhte hpe prat tup sadi maja nga na matu sadi jaw da ai. Anhte a matu n kaja ai lam ni hpe koi gam lu na matu, Masha Kasha hte myi man hkrum ai shaloi, shim lum ai hku tsap lu na matu, tutnawng akyu hpyi na matu, kalang lang anhte hta yak hkak ai lam ni hpe mu lu ga ai. Kaga masha shagu nga mu nga mai lam hpe hkap yin la na matu, grau nna ra kadawn dik ai ni a hkam kaja lam hte tsawra myit hte gawn lajang ai lam ni hpe Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai. Ngai nanhte hpe teng teng tsun made ga, ndai nye a hpunau wa hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw daw myit yang, ngai hpe mung nanhte galaw daw manit dai, nga na Mahte a laika daw kaba 25 kaji 40 hta tsun da nga ai. Anhte a prat hta, gara masa hta rai tim, Karai Kasang Yesu hpang jahtum na mungdan a awng madang lam hpe kamhpa ai myit hte myit mada nga ga ai. Kaja dik ai hkyen lajang ai lam gaw, Karai Kasang a man e dang lu ai daram hkum tsup hkra sak hkrung hkawm sa lu na matu rai nga ai. Masha langai hte langai hta mung, anhte a shani shagu na sak hkrung lam hta hkrum katut ai lam shagu hta mung, Madu hpe tam nna shi hpe bai htang nga ga. Hpang jahtum hku na akyu hpyi ga. Madu e, nye a myit mang ai lam, yaw shada ai lam, galaw ai lam hte mahtai yawng gaw, dai ni hte shani shagu na tsawra myit hte daw jau ai lam hta sha madung tawn da lu na matu chyeju jaw ya rit. Amen.